Oi, ingade sku miksel miksul dikenga? Sku miksulode atchonge dongaiboda dikdiksa. Atchonge dongen sku miksulode namaiade. Ong·jaode dikdiksa tusie roboda. Tusie roba namaiaba. Aro chigilnaba sika arataba arata ingade. O, ma·sijok. Chigilna skode ua mijangni ibumin ra·bae dongipa donga, uko ringataiboda. Ong·jaode ua rigilanba donga, ukoba ringatai. Chigilna ska jegitaba chigilna skaibo, namangaia, namaigen, ringataibo. Na·a aganakoba ma·sijade. O, ma·siaba. Na·ara cha·a ringako nokai cha·jaenga jokona. Cha·a ringoba on·tisa ringaia. Cha·anirang cha·ba on·tisa on·ti cha·aia. Cha·ani ringanirangkode okai cha·pabo ringpabo. Mamingkon bang·e cha·jaenga, na·ara on·ti on·ti cha·aia. Uni giminsa sku miksulenga. Gastric ong·engakonde. Gastric ong·osa chigilna skade. Aro na·ara cha·anirangkon somoi gita cha·jaenga jokona. Mai dakesa indake cha·anirangko name cha·jajok. Somoi gita cha·bo. Nangni a·sel indikengaha? Tol·a daktaengjok saksa dabatai. Angni a·selsa sku miksulengana. Angni a·selsa chigilna skengana. Tol·a daktaengjok. Maiko cha·na ska ukon ra·bae on·engachim angara. Cha·na skarangkoba aro neng·aha inode neng·takbo. Kam ka·nabe na·ade tusie roaibojok ineba inenga biko. Mai dakesa angni a·sel sku miksulengjok na·ara. Datol na·aba songnachiba. Na·ara nakap song·arangko cha·nabeha, nakap cha·oba sku miksulanaba, manderang agantoka. Dakeming dodimrangko cha·oba sku miksulana. Aro na·ara wak mitim gnangrangko cha·enga jokona, daken na·a chigilnaba skengakon. Wak mitim gnangrangkode cha·nabe, mitim grirangkosa cha·oba cha·oba. Aro an·tangtan badamrangko cha·jringa dakaia jokona. Badamrangko cha·oba to bang·giparangko cha·ode indake dakpa. Skuba miksulgen. Chigilnaba skgen. Mitim gnang to gnangrangkode cha·nabe bang·a. Namja. Changjajok nang·na aganade. Na·a aganna changjoba anga iakode ma·siateba. Maiko iko sku miksula mangmangko ma·sijajokode na·aba. Agre agre sku miksulode atchonggipe dongaiboda namaiaba. Angaba indakaia sku miksulode atchonggipe dongaia, dikdiksa atchonge dongjokode namangaijok. Iu baskode agre wilwil dawil dakangpila sku miksulode. Jrip dake tusie dongoba namaia baskobade. Oi, ingade maiba ong·aha? Maiba ong·a. Maisa ong·gidikjok. Da·o mangmang nangming chadenge golpoe roenga. Da·sinin golpoe roenga an·chingara. Mangmang ong·ja. Maisa ong·gidikjok da·ora na·ara. Maiba ong·a, maiba ong·a inoba nameba aganja. Aganboda angade aganjaode ma·sija angade. Tale aganjaode ma·sija. Maiba ong·an mangmangode ma·sijaba angade. Ja·mano agangen. Kara kara golpoe roan maiba ong·gidikana. Mai ong·a ine sing·ode ja·mano agangenna dakaia, aganan aganja. Hai tarak aganbo. Indikode kinal misti aro singara ra·babo uanosa agangen. Na·aba maiko aganan misti singara dabi pil·engjok. Andakode anga misti te·gni aro singara ge 20-rang ra·bana knal. Agan chong·motbone na·a maiko aganna am·a. Knal agangija salgipino agana, andakode ong·taijawa dabatai. Knalan aganna nanggen. Anga misti aro singarako ra·babebena, ne. Ripengrang ia video-ko namnikode like, comment aro share ka·bo aro subscribe ka·na gualnabe pilikon mitela.